opnaðu kistuna. Þetta er ekki þín augu sem horfa á mig, Magnús minn. Og ekki þín rödd sem talar til mín. Ég veit hvað er í þessari kistu. Það er maður. Ég sá hvað hann reið á undan mér heim túnum. Og ég þekkt hann. Og ég skipaði að opna kistuna. Við skulum heldur lofa manninum að vera í friði. Hann er þreyttur. Hann skal aldrei fá frið. Skal drepa hann. Ég skal sarka á hann lífi. Jæja, góði minn, gerðu það. En nú skulum við öll fara að sofa fyrst. Þjófur, undur, þjófur, undur. Hvað er bókin mín sem þú stalst frá mér hálfsaminu og fleygðir í mig spjöldun? Ég heimta bókina mín aftur. Allað gildu lýsingar og þá sætu strengleik og svo þar óskráðu sírur, hvítar og fáðar. Sleistu eða máðir út og skildir mér eftir spjöldin líkendum kulda og tóm vargur. Skilðu mér bókin minn aftur. Magnús, sestu hérna hjá mér. Snarfríð minn, ljáðu mér oflítinn hring og hann sé ekki nema tveggja dala fyrir því. Ég skulda manninir og eilbakka fyrir smíðagjarn og þar við liggur minn drengskapur að ég lúki þessi nótt, minn höfðingskapur og minn stolt. Ég veit, Snæfríður, þú sem ert enn meir höfðingi en ég sjálfur, getur ekki hort upp á mig auðmygtan. Sofðu hérna í nótt, Magnús minn. Við skulum borga smíðajáfnið á morgun. Ég er sárbænið þig. Og ekki væri nema að fá einu skildinga til þess að hendi í lúsuna strákaskrýl sem sendur höfðingi tóninn á alfarvegi. Sofum í nótt. Á morgun förum við niður að bakka til að henda skildingum í lúsuga stráka sem senda okkur tóninn. Hefur nokkur séð vesæli betlara en mig? Nei. Láttu öxin að vera, Magnús minn. Þóra, nú skal ég höggva þig. Guðfríður! Já! Guðfríður! Allt hefur mér illa farist á þetta verst. Og þar ég viss um, madamar húsmóðir mín fyrirgefur mér þetta aldrei. Réttast væri ég færi til og legði hnakkan undir hæl lögmannsins. Það var ekki mín dygð það dóttir blessaran maduminn að hér lífi. Ég ætti að ríða vestur og segja húsmóður mín að senda dóttir sinni trúri þjón en mig. Ég ríð burt, Guðríði mín. Þú verður eftir og gætir bús. Taktu fram bestu klæði mín og góða gripi og búðu vel í skyndi. En geymdu afgangsins. Ég ætla að fara í orlof mitt að Skálholt stundasakir. Vektu vinnumenn og segðum að sækja hesta og fylgja mér út yfir í nótt. Já. Að húsabaki í Skálholti um nótt. Jungkærin og dómkirkjupresturinn talast við. Snæfríður! Varst að kalla á mig? Nei, heldur hverð? Konu mína, hún er hér í Skálholti en... Ég vona það líki vel á minni kæru góðu vinkonu. Ætli þú vitir ekki best sjálfur hvernig ná ykkur liggur hér í Skálholti? Ég hef vakað næturnar út síðan að kona mín gekk að heiman og hef beðið til Guðs þó að þú trúir því ekki. En móður mín kendi mér að lesa á sjöorðabókina. Og nú er ekki til í mér framar einn næsti af ílöngunni brennivín. Mér hef verið þrábi boðið brennivín þessa dagana. Og til hvers heldur að mig hafi langan? Mér langaði til að hræki það. Ef þú talar við hana sér, Sigurður, þá segði henni það. Ég held að sé betra þú segir henni það sjálfur, Magnús minn. En viljurðu koma til hennar boðum unu aðrir tilhæfara berðu en ég? Allir í Skálholti eru búnir að kasta mér á dyr. Seinast gekk ég fyrir þann sem nú er æðri húsbóndanum í húsinu og það var sigað á mig hundum leiðu ég gekk út frá honum og mér hóta meiðslum ef ég kem aftur. Þeir heimsmenn.
Og segir mér nú frómt frá séra Sigurður minn. Heldurðu að hún sé komin í tíðleika við hann? Forláttu ég skildi tefja þig. Ó, Siggi minn, ég á erindi við þig. Lá mér að tala betur við þig. Ég vaki oft á næturnar eftir að hundarnir eru sofnaðir. Ég skal opna fyrir þér að þú guðar varlega á skjáin minn. Æ, Vistar vera Arneiðusar í Skálholti, Snæfríður kemur inn. Fyrirgefið, ég ætlaði ekki. Velkomin. Ég ætlaði ekki að koma, þó gamall maður bæði með þess. Ég sagði við gamlan mann, mér kemur það ekki við. Samt sem áður er ég komin til yðar vegna þess. Þér megið ekki halda að ég sé komin vegna einhvers annars. Velkomin, Snæfríður. Sem sagt, ég get ekki að þið gert. Þessi gamli maður sem ég þekki ekki og mér varðar ekkert það er eins og ég hafi alltaf þekkt hann og mér varð hann. Hann heitir Jón og er Hreggviðsson. Já, en Jón gamli Hreggviðsson. Það var móðir hans sem geymdi eitt mestan dýrgrip sem til er á Norðurlöndum. Já, hennar hjarta. Nei, nokkur gömul skinnblöð. Ég bið forláts. Við stöndum öll í þakkarskuld við Jón Hreggviðsson vegna hans móður. Þess vegna Snæfríður, þegar hann færði mér hringin, þá gaf ég honum hann, svo hann geti gert sér eitthvað til góða. Jón Hreggviðsson. Ég ætla að tala við hann einan. Það er sagt að sá sem gefur ölmusu sé háður betlara sínum þaðan af. Það sem maður hefur einu sinni gert heldur áfram að vera. Nú kemur þessi Jón Hreggviðsson eftir 15 ár og skipar mér fyrir verkum. Ég held þér væri hróðug að hafa bjargað höfði Jóns gamla Hreggviðssonar sem draf kónsins böðul. Faðinn minn átti þá annað skilið að mér inn í réðundan honum glæpamenn. Hann draf mann, hann draf kónsins mann. Án efa gerðan það. Þó erum við bæði vítalaus gagnvart okkar kóngi fyrir að hafa rétt kallinum hönd. Það sannaðist nefnilega ekki á hann. Faðir minn dæmir ekki rátt. Hvernig veitir þér það? Ég er partur af honum. Hann er í mér. Þér eruð ekki óskeikul og faðirðar þarf fyrir ekki heldur. Ímyndið yður að réttvísinni hafi skeikað uns annað sannast. Hafi nú réttvísinni skeikað og sé Jón Hreggviðsson saklaus. Er þá ekki réttlæti meira virði en höfuð eins betlara? Jafnvel þó þið kunna skeika endrum og eins. Það hefði verið vanda lítið að taka Jón Hreggviðsson og höggvan. Því hann hefur setið milli 10 og 20 ár heima hjá sér á Rein, alveg upp í vitunum og yfirvöldunum. En enginn hefur skert hár á hans höfði. Faðir minn tvídæmir ekki mann fyrir eitt brot. Enda kom kallinn heim aftur með einhvers konar bréf frá kónginum. Því miður ekki upp á eilíft líf. Náðurnar bréf. Bréf nýja upptekt málsins. En það kom aldrei fram og máli var ekki tekið upp. Faðir minn vanrækir aldrei neitt. En hann er miskunnsamur maður og hefur líklega kennt í brjóstum þennan rævil. Er rétt að vera miskunnsamur? Ég veit, ég er skopleg. En það er óþarfafiður herra að láta mig finna það. Snæfríður. Nei, gerðu það fyrir mann efningin að mitt. En segi mér þetta eitt. Á að fara að rekast í þessu aftur. Er ekki sama hvorum eigin hryggjar Jón Hreggviðsson liggur? Málið er enn óráðið. En ýmis gömul mál þarnast athugunar. Kóngurinn vill þessu athugð. Er kóngurinn óvinur föður míns? Ég held mér sér óta að segja nei. Ég held voru allra mildasti herra konungurinn og minn hávelborni vinur lagmaðurinn séu báðir jafnmiklir vinur réttlætisins. Ég þakku þér fyrir. Þér talið eins og konungsmanni sæmir. Látið ekkert uppi en tilreiðið skemmtileg svör ef með þarf. Hvað annað gat ég gert en gefa Jóni Hreggviðssyni hringin? Ekkert, assessor. Ég var ekki frjáls. Ég var bundin af gerðum mínum. Ísland átti mig. Það er fornar bækur sem ég geymd í Kaupinhafn, þeirra demón var minn demón og þeirra Ísland var mitt Ísland og ekki annað Ísland til. Hefði ég komið út vorið með bakkaskip eins og ég lofaði, myndi ég hafa selt Ísland. Hver bók mín, hvert blað og bréf hefði glatast í hendur okrarana, lánardrottna minna. Við hefðum staðið einu uppi og einhverju niðurnýttu höfuðbóli, þú og ég. Tveir stór ættaðir betlarar. Ég hefði lagst í drykkjuskap og selt þig fyrir brennivín, kannski högg við þig.
Árni. Snæfríður. Skálholt. Dómkirkjupresturinn les kærubréf Junkerans. Hef ég sann spurt að kvinna mín gangi þrálegu í hús til yðar herra komissari þar sem þér eruð aðleinn inn í. Ýmist að aflíðandi hádegi þegar slóttugir menn halda sig síst grunaða eða á síðkvöldum um það bíl sem þér hyggja aðra menn gegna til náða og dveljist hún þá einhjá yður stundar langt að afluktum dýrum. Er þá almanna vitorði að endur fyrir löngu að við fyrrskrifuð kvinna þá frumvaxta mér er fundin í nokkurs konar en... Makki! Makki við yður herra, þá er þér voruð assessor í konsistóriu og muni nú sá forni þráður upptekin á ný. Enda jókst tvergjað tjæðrar kunnu við mig hennar ektamann snögglegi í vor óðarinn spurðist útkoma í þar. Ofan á bætist að ég ligg undir hatursfullu ofríki valdsmanna mér venslaðra sem á næstliðinu hausti tegðu frá mér títtnefnda kvinnu og bið ég Guð styrkja mig gegn meinbækni þeirra sem sit í háum embættum og hnekkja þeirra hofmóðsfullri framferð gegn fátækum einstæðingsmanni. Stofa í Skálholti. Snæfríður gægist út bak við gluggatjöldin. Arneus kemur að utan, ferð búinn. Biskupsjón og staðarfólk er allt komið út á hlaða kveðja, ég sá þig hvergi. Þú er ekki sagt mér þú ætlar að fara. Hvert ætlarðu? Til Bessastaða og Kóngsgarð. Þú myndist ekki einu snáða í gerkveldi. Þú lést mig halda. Ég var ekki ráðin í að fara fyrir hann í morgun þegar ég vaknaði. Eftir öll þau bréf full af sakar ábyrði gagnvart mér og þér. Og nú síðast það bréf frá Magnúsi Sigurðssyni í Bræðratungu sem dómkirkjupresturinn lét lesa yfir þeim geisli og í kórdyrum í gær. Það er betra að ég fari hérðan með að verum bæði saklaus áður en nokkuð hefur gerst. Hefur þá ekkert gerst? Ekkert hefur gerst nema sannað verði. Stundum höfum við setið einsamana kvöldlagi, seinast í gærkvöldi. Fyrri menn á Íslandi vissu hvað þeir sungu. Þeir innleiddu að vísu kristinn dóm, en þeir bönnuðu mönnum ekki að blóta ef gert væri á laun. Skal þá okkar litli kunningskapur? Að eilífu samverðast við glæp. Hvenær var mannleg hamingja virt á við annan glæp? Eða hennar notið örvísin í leinum, þvert ofan í Guðs lög og manna? Vinur, þú ert þreytur. Verðu sæl, Snæfríður. Dómkirkjupresturinn. Ég ætlaði að hafa hæfilegan innganga þessu erindi, en ég finn ekki orðin lengur. Andspæni síður gleymi ég því sem ég ætla að segja. Séra Sigurður, hvaða bréf hafið þið lesið fyrir klerkum í kórdyrum hér í Skálholti? Það skrif sem ég lét tillegast að upplesa í kórdyrum á prestafundi. Ég skuldi þér mín afsökun fyrir það. Þó var það ekki út í bláinn gert. Heldur eftir langa á kallan þess herra sem heldur að vísu burt frá öðu sinni náð, en hefur gættiður fegurð sem upphefur fátækt land. Þrátt fyrir mína hryggð og gremja er það trúa mín að að viðar hálfu hafi ekkert framfærið í Skálholti sem göfugur í kvenpersónu sé vansæmandi eða guðleg náð og óbyljuð að bata, allra helst ef í móti kemur trú og iðran. Nú hefur margt þreifanlega sannast með atburðum sem áður hefði verið haldið draumskrök og órar. Ég nefni til þess aðför þá sem nú er gerðað heiður Íslands með stefnu framkomin á hendur guði þekkum öldungum þessa lands vorum yfirmönnum. Nær múgur er reistur gegn sínum herrum, þá er þar jafnan að merki eitt satans útsendari til að rugla þá einföldu og draga bjelað konunginum.
Engin frýr Arne Arneovits, en söm er hans sending. Sitt vesala föðurland vill hann útma af heimsbyggðinni skýrandist engra meðala. Þar með skal valdsmönnum hrundið, eignir fyrir mann uppteknar, en þeir sóttir til ærumissis, gengnir dómar ógiltir, brotamenn og spellvirkjar upphækkaðir. Og er bert orði hver fyrstur skal neykjast í duftið fyrir fótum múksins. Hver er það? Mér hefur borist kópí af stefnu. Konglærar, majestatis komissarius Arnas Arneus, hefur stemt lögmanninum Eidalinn til Þingvalla í vor til að halda það rétt yfir honum vegna ýmisra hans skamalla og nýrra dóma og koma fram ábyrð á hendur honum ef hann verður sekur fundin. Þá er ég illa svikinni, faðir minn ber ekki létt reyfi sitt og kóngur sendi manna skoðar æxlu embættana. Faðir yðar verður dæmdur frá eignum og æru innan fárra vikna. Hvað viljið þér mér? Ég er vonbíðið líðar að einum manni frá gengum. Ég er horfin heim aftur til Magnúsa bónda míns. Það er mál tilkomin að þessari hjónalags nefnu sem lengi er verið hneykslan góðra mann í landinu verði með guðsmiskun og kirkjunar samþykki slitið. Ég held ég rennið ekki einu sinni gruni hvernig mínum högum er háttað. Þér eflið griðkvennaslaður og orðrýmt um mig, meira af illum vilja en trúlegum rökum. Þetta eru þung orð. Samt hóta ég er ekki helvíti eins og þér gerir mér í öðru hverju orði. Kona sem gengur til Karlmanns á næturþeli, ég sama sem stóður að verki. Það er ekki lengur neitt griðkvennaslaður. Ég vissi þér mynduð halda það. Yður skjáttlast og ég ætla að taka vara fyrir að ræjan. Hans orðstýr mun lifa eftir að hættir að hlæja bæðað yður og mér. Hann var fús til að gefa líf sitt og hamingju til að heiður hans fátæka lands mætti verða meiri. Ekkert líkur slíkumanni fjær en van heiðra vegalausan kvenmann sem kemur til hans að byggja sér tjenaðar. Kona sem gengur til Karlmanns á nætur þeli á ekki nema eitt erindi. Sá sem aldrei getur slitið hugann frá sínu vesölu holdi, vitnandum þess frigð eftir helgum bókum, mun seint skilja hinn sem horfin er með líkam og sál til þjónustu við svarlausa menn og uppreist síns fólks. Ég hef staðið angistarfullur fyrir utan gluggan eða á nóttin í vetur, oft í frosti og hríð. Ég býð fram fé mitt og líf. Mitt síðasta jarðarhundrað skal ganga til þess að endurheimta æriðar föður ef þér viljið. Hvað hugsar þið að stungna skúrgo þegar þið standið sér svona fyrir utan glugga í frosti og hríðum nótt? Sá ódauðlegi vottur míns lausnara, Hallgrímur Pétursson, átti heiðna konu. Mér er ekki vandurum en honum. Og hvað segir ordonan síðan sem er þó snöktum strangar en sjálfu krossangin? Hve lengi heldur sá prestur kjóli sem giftist brottlaupinni konu með hórdómsorð í þokkabót? Má ég segiður orði í trúnaði? Ef yður sýnist. Ég kem hingað með fulltingi þess manns sem næst á eftir föðuríðar er vor heiður holdtekin. Þess höfðingja sem bæði þér og ég getum óhult lagt vor hlut í hans hönd. Biskups? Systur manns yðar? Við, Jórun, systir, ræðumst betur við, milliliða laust. Séra Sigurður, vil ég býða vinnumennum að söðla fyrir mig hesta? Ég ætla að ríða burt hérna úr Skálholt í dag. Heim. Þingvellir, nótt á undan dómum, þeir sýknu tala saman. Ja, mér þykir þessi selskapur hálfdauður. Loksins þegar að réttlætið á að fara að ske. Þegar að búaður að kalla okkur hingað yfir háa fjallgarða og straumhóð fljót til að aflétta okkar sekt og veit okkur uppreist. Ég heimta að fá daglaun fyrir að vera rífin frá vorönnum og dregin hingað. Mér þykir ekki fullborgur reisan til Þingvalla nema ég sjá í sýslumann minn hítan. Þessar kröfur þykja mér gerðar af lítilli félagslund. Við þá menn sem hér voru brenndir í brennugjá, hengdir við gálgaklett eða sökkt í drekkingarhyl vegna síns einstæðingskapar. Ég var fluttur hér austur yfir heið í den tíð
ásamt með Jónu nokkrum Theofilu sinna vestan sem djöfullin vitnaði mót svo hann var brenndur. En það verð ég að segja, bíðill eins og hann sem gat setið heila nótt með vindgapa upp á bæjarburs þar sem stúlkan lá inn í hjá öðru manni, hann átti ekki betra skili. Enda sagði ég oft við hann í svartholunu, þú verður áreiðanlega brenndur, Jón minn. Það myndi margur mæla að ekki hefði orðið héraðs brestur þó slittan hefði þér hnappurunum árið, Hreggvisson. Hvers vegna er ég ekki höggvinn? Hvers vegna er ég ekki festur upp? Ég var þó ekki betur en þeir. Systur minni var drekkt, eins og allir vita, og ég komst fyrir Guðs náð til útilegu þjófa og síðan í annan landsfjórðung, þar sem ég laug til nafns. Mitt fyrsta verk var að vísa sýslumanninum á þjófana og þeir voru eldir uppi og grýttir. Auðvitað þekktist ég seinast og í 10 ár hafa allir vitað að ég var maðurinn. Í 10 ár hef ég gengið iðrunar fullur fyrir hvers manns dyr og landslíðurinn hefur löngu tekið mig í sátt sem brota mann Guðs og sinn og verið mér góður. Og nú kemur það upp eftir 10 ár að allt annar maður og allt önnur kona áttu barnið sem henni systur minni var drekkt við eiga með mér. Hver hef ég verið í öll þessi ár og hver er ég nú? Gefið mér nokkur ölmusu eftir þetta. Tekur nokkur á móti mér í anda miskunar og umburða lindisu frá þessu. Nei, það verður hlegið að mér og gjörfum allt Ísland. Það verður ekki einu sinni kastað í mig funnildi. Það verður sigað á mig hundum. Guð minn, hví tókstu frá mér þennan glæp? Mér var barni kennt að líta upp til höfðingjanna. Og nú má ég á gamals aldri horfa upp á dregna fyrir dóm 4 þeirra góðu sýslumanna sem hafa látið hýða mig. Ef enginn hýðir okkur lengur, hvers á maður þá að líta upp til? Guðs. Vel á minnst, við hvað átti sá sálugi Guðsmann, séra Ólafur á söndum, þegar hann í sínu dáfagra vessi bað vorn herra Jesúm að senda yfirvöldunum lið. Ekki dettur mér í hug að leggja öll yfirvöld að jöfnu. Ég var hýttur á Rangavöllum fyrir það sem ég var handtökinn fyrir suðu með sjó. Sá sem treystir yfirvöldunum er ekki maður. Ég hef gengið yfir Holland. Minn kóngur er réttlátur. Það sem maður tekur ekki hjá sjálfur sér, tekur maður hvergi. Ég hef ratað í ævintýr hjá þýverskun. Sá maður er sæll sem hefur úttekið sinn dóm. Ég hræki á þá stóru þegar þið dæma rátt. Og þó hræki ég enn meira þegar þið dæma. Ætli ég ætti ekki að þekka minn kóng og hans böður. Ég hef höggun yfir Íslands klukkuna, fengið spænska treyju út í Lukstað og tekið mitt faðir voru í kaupin hann. Þegar ég kom heim, lá dóttir mín á börunum. Ég mundi ekki trúa þeim til að fylgja saklausu barni við læk án þess að drekja því. Jón Hreggviðsson er sá uppmálaði Satan og Guðvertu mér syndugum líksamur. Aldi friði góðir bræður. Meðan við býðum eftir kóngsins súpu. Við erum múrin, leggsta skepna hjarðarinnar. Byggjum hverjum valdsmanni heilla sem kemur til hjálpar þeim svarlausa. En réttlæti verður ekki fyrr en við erum sjálfir menn. Aldir munu líða. Sú réttarbót sem var gefin okkur af síðasta kóngi mun verða tekin frá okkur af þeim næsta. En einn dagur mun koma og þann dag sem við erum orðnir menn, mun Guð koma til vor og gerast vor liðsmaður. Eitali lögmaður. Þar kemur sá sem verður æru laus leið og við verðum siknaðir. Komum. Já, komum.